Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, hato'o lia hirak ne'e bainhira partisipa jogu finál Tasa Liga FFTL tinan 2025 ne'ebé hala'o iha Estádiu Munisipál Dili foin lalais ne'e. Tuir Nélio Isaac Sarmento, atu dezenvolve talentu futebolista timoroan sira iha rai-laran, sai di'ak liután iha futuru, governu iha nafatin komitmentu boot atu fó apoiu ba atividade jogu kompetisaun Liga Époka tinan 2026, ne'ebé tuir oráriu tentativa sei hahú abertura iha loron 10 fulan Abríl tinan ne'e. Loloos ne'e hakarak fulan Marsu, mas depois sei ko'alia ho órgaun Liga, ho federasoens, prontu, mais tarde liu fulan Abríl tenke hahú Liga. Tanba ne'e maka federasaun tenke proativu liután, hamutuk ho Liga, Liga mós tenke proativu liután, hamutuk ho governu, governu la iha problemas. Importante maka sira organiza di'ak, entende malu, hodi nune'e Liga ne'e bele di'ak liu fali tan, saida maka agora daudaun ita haree daudaun. Ba adeptu sira, ida-ne'e maka ita dehan katak raan ba futeból, kuandu ita-boot sira mai akompaña, klube sira organiza halo di'ak, sei fó motivasaun ba jogadór sira, ita bele hetan jogadór ne'ebé di'ak iha aban-bainrua. Ha'u seidauk bele ko'alia osan hira, mas pro governu prontu osan hira de'it ba Liga. Ne'ebé depois ha'u ko'alia tiha ho sira, depois mak ita-boot sira foin hatene katak governu atu atribui hira. Tanba governu mós hatene katak entuziazmu husi sponsor mós ba desportu ne'e agora komesa hahú barak. Ha'u espera katak se órgaun sira-ne'e organiza didi'ak, sponsor sira hein hela oinsá mak atu kolabora. Ne'ebé ha'u hanoin, Liga tinan ida-ne'e sei hetan benefísiu di'ak liután, i depende ba ida ne'ebé mak kaer, ida ne'ebé organiza, para hotu-hotu bele sente katak bola hadeer, i ita bele hetan atleta di'ak. Ne'e tékniku demais ona, ne'e la'ós governu mak hatene. Kona-ba tékniku nian ne'e ha'u entrega ba federasaun futeból, ho Liga mak hatene. Maibé labele akontese hanesan ne'e époka tinan kotuk, labele akontese hanesan ne'e. Ha'u hanoin katak sira tenke mellora liután, Liga sira époka ida-ne'e nian. Entretantu, tuir planu, governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura sei prevee orsamentu hamutuk 7000 dólares amerikanu, no Federasaun Futeból Timor-Leste sei apoiu orsamentu hamutuk 3000 dólares amerikanu, hodi finansia ba atividade jogu kompetisaun Liga Époka tinan ne'e. David Gonçalves, GMN.